Jæja, Baldur, nú voruð að klára æfingu fyrir næsta leik, þið U18 strákar. Næsta leik voru móti... Dönum. Móti Dönum, já. Hvað voruð þið svona einblýna á æfingunni? Hala varnarleikinn. Bæta aðeins svona smá atriði frá í gær. Stígar aðeins þéttarinn, þétta tegi betur. Hún dáldi að fá okkur drævinn í miðjunni í gær. Og hérna, og aðeins meira að vinna í pressun okkar. Það bara svona tvíka smá hluti hér og þar og vera betri dag en í gær. Heimitt, er eitthvað sem þið sáðu kannski, já ég gerir ráð fyrir að þú sért eitthvað búin að skoða Danina frá í gær, er eitthvað sem þið sáðu þar sem kannski kom ykkur aðeins og óvart sem þið þurftu aðeins að endur skoða? Já, þeir eru með öðru sér lið og hérna, þeir eru meitt bakvöri sem er mjög dominant, sem við staldið að fókus á, en hérna, annars höldum við bara mestu litið okkur við okkar leikstíl og erum ekki að breyta allt og miklu. Hvernig er hópurinn heill? Já, nema Óskar. Óskar kom inn í móti pínu tæpur í bakinu og hérna fekk eitthvað smá takk í gær. Hann verður át og eftir. Við verðum bara að sjá hvernig það verður næstu dag og vonandi bara hann getur komið í þetta aftur sem fyrst. Þeirri, þá segir ég bara takkilega fyrir og gangi vel. Já, takk.